Insider. Namaka mai na veiMonitini ena veimataka ki na 11. Moniti ki na Vakaraubuka. Biuta mai na nomu veinanumi, talataka mai na itavi cava o qarava. Daru bus ride ena vakatawa ena Viti FM. E dina sara vei kemuni kece sara veiwekani ni dau vata voli tiko mai na nodaru bus ride ena wasa ni gauna ni vakatawa ena mataka vinaka edaidai. Vagolei tu yani na vakanuinui vinaka levu vei kemuni kece sara na wekada o ni a dau vata voli toka mai ena mataka vinaka nikua se na siga vinaka edaidai, ena vuku tiko ni kena sa laki vo toka vei keda e 17 na miniti me laki 12 na kaloko. Vakabauta ni vuqa na marama tina era sa baci veivukiyaki toka ena nodra veivalenikuro ena siga vinaka nikua, ena vuku tiko ni kena vakabutari tiko na ia vakasigalevu totoka vei ira kece sara na lewe ni vuvale ena siga vinaka nikua. E vakanuinui vinaka levu tiko ena vuku ni qaravi itavi, rogoca, vakaleca mai na nomu veinanumi ena siga vinaka nikua, me daru na veinanumi tiko yani ena vuku tiko ni itavi cava ga daru dui qarava toka ena siga vinaka edaidai, e. Vakabula sara tale ga yani vei kemuni kece sara na draiva ni veitaulili o ni veivakaleleci voli toka ena siga vinaka edaidai, vei ira kece sara na wekada ena vuku tiko ni kena qaravi toka na itavi. Nuitaki ni marautaki tu na veiqaravi, na kena rogoci tiko na veisere taleitaki ena nomuni sala ikaburaki ni Viti FM, e. Dau ni bula vinaka na lewe 20 ni sema voli toka mai ena mataka vinaka edaidai. Vakabula sara tale ga yani vei Joseph Rauraumala. Vinaka vakalevu na dau vata voli mai na wekaqu. Vaka tale ga kina vei iratou na dau vata voli tiko mai qo, Taukei Varani. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema voli tiko mai, eratou vakabula tiko mai qo, mai Yalava Sasa, mai Macuata. Sa dina. Laisani Vosadrau, vakanuinui vinaka tale ga ni siga ni sucu vei Salanieta Lutumaitoga, na kena cabeti bula tiko na yabaki 19 ena siga vinaka nikua. E Serafina Ranadi, dou bula vinaka, dou bula vinaka na veiwekani, dou dau vata voli toka mai, vaka sara tale ga kina, vakabula tu yani ena Koda Town, mai Navua, eratou era na vakailesilesi kece sara ni Ministry of Agriculture ena B Prasad Building ena Navua. Vakabula tale ga i Nacula Saqani mai Ca'au, vakabibi ga ena vei maliwai ba era dau vata voli toka mai ena siga vinaka edaidai. Tautauvata tiko na noda veiciqomi, vakanuinui vinaka levu tiko vei kemuni kece sara na wekada, Tako Wise, Waiwaidilo, sema tiko yani na Rere Marital Road, vaka tale kina vakabula vei Ane Digitaki ena vuku ni veisemati tiko mai Saweni mai Lautoka ena siga vinaka edaidai, e. Ena voqa ni Domoi Oni, dua nona katukatu ni vou sara tale ga ni yabaki oqo, na italanoa ni Nuinui Mate. Bula vinaka Vitema, sema tiko mai Vulovi, Labasa. Vinaka vakalevu na dau vata voli mai. Bula sara tale ga yani vei Temesi. Na sere ka tarava me qai nanumi ga yani kina o Seko Vesaro, Asesela Niuselala kei Rising Tabu. Vinaka vakalevu na dau vata voli mai. Vernaisi Adi Raumakita. Dou Aranayadra mai So, na Kurutubu mai Ra. Solomoni, bula vinaka mai Waitosa, Okasa, mai Tailevu. Nuitaki ni marautaki tu na qaravitaki draki mada ga ena koro turaga ena siga vinaka nikua vei kemuni na veiwekani, totoka vakaoti tu, e. Seilasa Raisoqe, dou bula maleka mai Lutu, Wainibuka mai Naitasiri. Isa, vinaka vakalevu na dau vata voli mai. Na sere ka tara me qai nanumi kina o ira kece sara na gone ni Lutu era tu ena veiyasai Viti vata kei vuravura. Vinaka vakalevu Seilasa Raisoqe ena vuku tiko ni a dau vata voli mai. Masi, bula vinaka mai Sepatoni. Na sere ka tara me dau qai nanumi kina na ilawalawa, Mosi o Jack, Fereti, o Masi o John, John Ruarua vata kei Gade. Vinaka vakalevu na sema voli mai. Dube, vakanuinui vinaka vei ira kece sara na veitarogi tiko ena Fiji National University ena noda vanua. Vakabibi ga vei kemuni na gonevuli o ni dau vata voli mai FNU Derek Campus. Siteri Marama, sema tiko mai Nukutubu mai Rewa, dou bula vinaka. Laisa Rabune mai Vatuyalewa, Tovata, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Posiana Banicakau, sema voli tiko mai Vabea Ono mai Kadavu. Ioane Sale, Ioana, bula vinaka, bula vinaka, sema voli tiko mai Dawasamu ena siga vinaka nikua. Na sere ka tarava me qai nanumi ga kina o Mesake kei rau na veiyacani ena golegole sobu. Isa, vinaka vakalevu. Nuinui vinaka tiko Inoke Rokoviti. Na sere ka tarava me qai nanumi kina o ratou kece sara na lewe ni tokatoka. O Nayaqe ena koro o Ia dina sara, totoka oti na kena oya na voqa ni domo i Oni, e Nuinui Mate. E rogoci rawa toka vei keda na wasa ni gauna ni vakatawa ena siga vinaka edaidai. Ia oti tiko ni nodaru bus ride. Vakanuinui vinaka levu tiko vei kemuni kece sara na wekada o ni sema voli tiko mai na biau livaliva ni 92.2 na FM. Luvei Viti, o ni dau vata voli mai vanua tani, totoka vakaoti tiko na noda veisemati ena siga vinaka nikua. Vakanuinui vinaka levu ena vuku tiko ni itavi duidui edaru qarava toka ena siga vinaka edaidai. Dina mada ni duidui na gauna daru sema voli toka mai kina. Ia sa vakanuinui vinaka tiko na nomuni sala ni kakaburaki ni Viti FM, e. Mai Kanainima, bula vinaka na vei kemudou kece sara na dau vata voli tiko mai Matacaucau ena siga vinaka nikua. Vakabula sara tale ga i Sydney ena vuku ni qaravi itavi vakayacori toka ena siga vinaka edaidai, tamai Junior, me qai nanumi tale ga o ira kece sara na lewe ni koro mai Nabukaluka, mai Naitasiri. Meu sa bula re Sera Makita, na vakalevu na dau vata voli mai Aliti, Sese na Baravi, vei kemudou sara tale ga na sema voli tiko mai Brown Street qo i Turaki, Vasalaiwalu, vinaka vakalevu na dau vata voli mai. Totoka vakaoti tiko na noda veiciqomi tiko ena siga vinaka nikua, e. Vaka sara tale ga kina vei kemuni kece sara na veiwekani, o ni dau vata voli tiko mai na muaira ni noda vanua, sega ni guilecavi kemuni tale ga na sema voli tiko mai ena vualiku. Totoka vakaoti tiko na noda veiciqomi ena siga vinaka edaidai. Vakabula sara tale ga ni vei Tupou Tukana, sema voli tiko mai Waqana mai Nadi, na sere ka tara me qai nanumi kina o Ananaiasa Merewalesa, Merewalesi, o Sala, o Lavenia vata kei Kororua. Atunaisa Cavui, sema tiko mai Okaladi, mai Niusiladi ena siga vinaka nikua. Dou bula vinaka tale ga mai na dau vata voli mai Navolau Nabadua. Veinanumi ga vei Rasala Seu. Vinaka vakalevu Rasala Seru, ena vuku tiko ni nomu sema voli tiko mai na siga vinaka edaidai. E Posiana Bainicakau, mai Vabea, Ono, Kadavu, Steri Marama, Nukutubu, mai Rewa. O ratou na dau vata voli tale ga mai Baulevu, Nausori. Just call me Lavo, yadra vinaka. Asaeli Saumaka, Dube, Seilasa Raisuqe, dou bula vinaka sara tale ga na sema voli toka mai Waitoa, mai Saokasa, mai Tailevu ena siga vinaka edaidai, e. Sega ni guilecavi iratou tale ga na dau vata voli toka mai ena siga vinaka nikua, mai Amerika, Vaseva Viki, vinaka vakalevu na dau vata voli tiko mai. Totoka vakaoti tiko na noda veiciqomi tiko ena siga vinaka edaidai. Ena kena qori na voqa ni domodratou na Tonight Fiji featuring Jay Tauleka vata kei iratou na Young Blood. Talanoa ni sere, Nice Tu Ga O Koko. Ni laki vo toka vei kedaru e 10 na miniti me 12 na kaloko. Isa, dou bula vinaka na veiwekani dou dau vata voli toka mai Nauru ena siga vinaka nikua. Veiseisei Bypass, Temauga, bula vinaka, bula vinaka. Inoke Rokoviti, na sere ka tara me qai nanumi kina na lewe ni tokatoka o Nayaqe ena koro o Vakativa, Cakaudrove. Dou bula vinaka. Nice Tu Ga O Koko. Pita Leveni, bula vinaka na sema voli tiko mai Waivaka mai Namosi ena siga vinaka nikua. Sere ka tara me qai nanumi tale ga kina o keirau na veiwekani rau sema tiko mai qo, Isaac Masau, Sitiveni, ena siga vinaka edaidai. Levi Bati Damuni, bula sia. Bula sia na Tokoriki Island Resort. Sa loloma tale tu ga ni vei kemudou kece sara kei na dau ni veiqaravi. Totoka vakaoti noda veisemati tiko ena siga vinaka nikua. E vei kemuni kece sara na draiva ni veitolili, ena vuku tiko ni veivakaleleci, draiva ni basi, draiva ni taxi, se na motoka vakaitaukei, ni sema voli toka mai ena siga vinaka nikua. Kerei tale toka ga na noda qaqarauni ena vuku ni vakacalaka veitaravi tiko na noda gaunisala. Teqo Verebasaga, bula vinaka mai na Line Point Labasa, me ratou qai nanumi o Dibua, o Jone vata kei Babasiga. Ju, turaga ni valu, na sere ka tara me qai nanumi tale ga kina o Jese Sovatabua, Ben Waqaira, Vuniani Saqaya. Petes Gone Rogo, bula vinaka, bula vinaka. Kemudou na dau vata voli mai ena farm ga e Vunivesi, Batiniwai na Rewa River. Sa dina. Na vakalevu na sema voli tiko mai Caubati, mai Labasa, totoka vaka tiko na noda veisemati ena siga vinaka nikua, e? Ia dina sara, totoka oti na kena oya, rogoca rawa vei keda na wase ni gauna ni vakatawa yawa ni nodaru bus ride ena siga vinaka nikua sa na mai cava tale tiko. Me vaka ni sa tobo keda koso tiko na gauna, namaka tale tiko mai na gauna vakatawa oqo ena siga ni mataka, veimama ni 11 me laki yacova yani na 12 na kaloko. Namaka sara tale ga mai na irogo ena veiqaravi, na nodratou veiqaravi na tabana ni rogo na Fiji Village ena 12 na kaloko. Ena vakataucokotaka na irairai ni ibe ni kana ena Siga Tabu ni tina oqo. Na ivakaloloma vinaka mai vei Takis. Me taucoko na Ia vei kemuni kece sara na veiwekani ni dua vata voli tiko mai, totoka tiko na noda veisemati. Vakanuinui vinaka levu ena kena qaravi toka na itavi ena siga vinaka nikua, kerei tale tiko ga na nodaru qaqarauni tiko ena veigauna taucoko sara. Vei kemuni kece sara na draiva ni veitoleili ni sema voli mai se na itavi cava ga o qarava toka ena siga vinaka nikua, marama tina, vakabauta vakasigalevu toka beka ena siga vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tu ena nomuni sala ni kakaburaki ni Viti FM. Nodaru bus ride namaka tale tiko mai. Gauna vata oqo.